Salutan al ĉio, jen Evildea, Evildea, kaj kiel vi povas vidi, mi ne estas tiom vigla, kaj tio estas pro la fakto, ke nun estas post la noktomezo, kaj mi fakte simple volas dormi, sed mi decidis fari ĉi tiun videoblogon, ĉar lastatempe mia vivo estis ege okupata. Eble vi rimarkis, ke mi ne elsendis filmon hieraŭ nokte, kaj tio estas pro la fakto, ke mi simple estis tute elĉerpita kaj enlitiĝis tuj post la labora tago, kaj mi ne vekiĝis ĝis la posta mateno. Kaj mi simple volas doni al vi ĝisdatigon de mia vivo, ĉar kompreneble ĉi tiu videoblogo iel temas pri mi kaj mia vivo kaj samtempe pri miaj esperantaj agadoj. Kaj lastatempe simple estas freneza, do mi laboras plentempe, vi ĉiuj jam scias tion. Mi laboras de la oka ĝis la sesa vespere, kaj mia laboro estas tre plena, estas tre okupata, estas multe da laboro kiun mi devas fari. Mi ne povas simple sidi tie kaj fari nenion dum iom da tempo, simple ne eblas. Kaj post la labora tago mi laboras kiel instruisto de la angla kelkajn tagojn dum la semajno kaj fakte semajnfinon. Kaj krom tio, ĵaŭde mi studas ĉe la universitato ĉiun ĵaŭdon, do mi devas studi merkrede por ĵaŭde, porque mi estu preta por miaj mi supozas en klasaj temoj kaj tio plu. Kaj krom tio mi kompreneble faras ĉi tiun videoblogon. Sed vere mi ne havas tiom multe da tempo kaj verŝajne baldaŭ mankos pli da tempo al mi, ĉar mi intencas komenci studi la ĉinan ĉe universitato dum du tagoj semajne. Do se mi ne faras videoblogon, mi simple volas diri, ke estas pro tio, ke mi estas tute elĉerpita. Mi tre amas fari ĉi tiun kanalon, sed estas tagoj kiam mi simple volas dormi. Mi ne havas la energion. Kaj mi scias, ke tio estas iom stranga, ĉar ofte mi estas vigla homo, do vi povas imagi kiom multe da laboro mi havas por malvigligi min. Kaj krom tio, jes, ne estas tiom multe, mi simple volas doni ĝisdatigon. Pardonu min se mi ne povas fari videoblogon. Mi scias, ke ĉi tiu videoblogo ne estas tiel ekscita, sed Mi devas informi vin pri kiel mi ne faris, ĉar verŝajne kelkajn fojojn plie en la estonteco okazos, ke mi ne elŝutos filmeton, kaj ne estas pro tio, ke mi ne volas fari ĝin, estas simple pro manko de tempo. Kaj mi ne volas. Mi scias, ke multaj el vi subtenas min diversmaniere, kelkajn subtenas min per financoj, aliaj subtenas min per la diskonigado de miaj filmoj, do mi ne volas, ke vi pensu, ke mi simple ne plu volas prizorgi ĉi tiun kanalon. Tute ne temas pri tio, simple temas pri manko de tempo se mi ne faras filmon. Do tio estas ĉio. Mi ne volas, ke vi diskonigu ĉi tiun filmon, ĉar ĝi estas enuiga filmo, do simple estas por la nunaj abonantoj, kaj mi supozas, ke tio estas ĉio, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, nu, verŝajne vi estas elĉerpita, do mi povas kompreni tion. Ĝis!